We geane oer nei muzyk, mar dêr prate we earst even oer, want hjir foar ús sit in heuse Fryske rapper. En der stiet op papier, goeie, der stiet Gerben, mar hy seit fan sis mar Germ, Germ Dykstra. Ja. Út Noardburgum. Út Noardburgum, ja. Nou, mei de doar yn hûs, in Fryske rapper. Ja. Dy binne der net safolle. Nee, no, je sit no hjir neist my. Oh ja. En wa sit der noch by? Ik bin Jacob van der Meulen. Ik kom oarspronklik út Ingwierrum, ik wenje no yn Kollumerzweach. Myn rapnamme is Fergast. Fergast. Fryske gast. Ja. Ja, dat kin je better ûnthâlde, tink ik. Ja, Fryske gast. En jim binne beide rappers, binne jim kollega-rappers of konkurrint-rappers? Wy nimme it wol by deselde figuer op. En wy hawwe wolris wat collabos dien samen, mar wat we no dogge is gewoan aparte nûmers, beide ús eigen. Oh, beide jim eigen. Wy fulle mekoar der no net oan. Nee. Nee. Ja, oké. Ja. Mar yn it Frysk rappe, hoe sjoch ik dat foar my? Want dat is fansels... Ik woe graach rappe en ik yn it Nederlânsk probearre, mar dan fyn ik ek in Sinteklaasgedicht. Fries, dat is wat- Ja, dy tiid hawwe we hân fansels. Fries, dat is troch de dat bekt my gewoan better. It Fries bekt folle better. Ja. En as ik Fries, as ik Nederlânsk rap, dan fiel ik my krekt Piet Paulusma mei sa'n Mei in Frysk aksint. Dêr fyn ik niks oan, dat is net myn memmetaal. Nee, nee, nee. Nee, nee, mar dan seist krekt, no, it is dyn memmetaal en dyn ek, Jacob, fansels. Fan, as je aansten wereldberoemd binne, want dat gebeurt fansels. Yn Fryslân. Yn Fryslân. Yn Fryslân, ja. Mar it is fansels ek wol leuk dat jim mei de Fryske taal nei bûten ta geane, nei de rest fan Nederlân en miskien ek dêrbûten. Jawis, mar Ha jim dêr al oan tocht? Twaris is it wol slagge, hè? Ja, twaris wol slagge, En de Kast. En de Kast. Ja, ik tink net dat myn teksten kommersjeel oanslagge. Nee, tinkst net? Ik wit net, ik ha in protte oer blowen en sokke dingen. Oh ja, ik tink dat dat yn Amsterdam ek wol... Net dat ik hiele dagen stoned bin, mar gewoan... No net, hè? As Cypress Hill of The Luniz, dêr giet ek allegear oer dy dingen. Dus dat fyn ik fette muzyk. Dus soks woe ik ek meitsje. Ja, prachtich. Jimme betinke dit thús op 'e keamer? Hoe sjoch ik dat foar my? Ja, it is gewoan muzyk lústerje en dan komt de ynspiraasje wol binnen en dan wurdt it gewoan skriuwe. En ha jim ek foarbylden, idolen? Ja, sa't ik sei, Cypress Hill. Cypress Hill, ja. Public Enemy. Wie kent him net? Nee, wa ken him net? Nee, nee, dat is wol wat bekender. Ja, ik ha gewoan Eminem wat, natuerlik. Wat seist? Eminem natuerlik. Eminem ek natuerlik, dat is ek wat Dat klinkt bekender. no wol bekend, ja, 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 ja. ek hiel folle, ja, artysten dy't net sa bekend binne, mar en dy straks net op telefyzje of radio hearst. Mar de minsken As dy't dat der pasje, mag ik even de zeggen. minsken dy't der ferstân fan ha, dy witte krekt wêr jimme it Ja, oer ja, ha. as we dy nammen sizze, Danny Brown, Action Bronson, dy nammen moaie, dan hiel folle dy witte it wol. Ik, oh, dy, ja. Ik wit it ek wol. Ja. Hearen, we prate net lang, we wolle even wat fan jim hearre. Hoe dogge we it? Ja, ik Jim rappe beide in stikje, apart? Fergast it earst. Ja, ik sil earst in nûmerke dwaan en dan docht Germ in nûmer en dan doe ik wer in nûmer en dan docht En dat Germ in binne beide nûmers fan 10 minuten? Nee, nee, dat binne koarte nûmerkes fan, De rattelje de hurd trochhinne. Ja, ja. Ja, goed hurd prate en snel prate, want we sitte wat op tiid. Nee. It earste nûmer is Skrepset, it skrepsette foar de dea. Hè, dat giet oer de dea, want ik ha wol dingen meimakke fan minsken dy't deagien binne rûnom my hinne en dêr ha ik eigentlik in nûmer oer makke. Dêr ha ik in healjier oer dien om it nûmer te skriuwen en dat hiet Skrepsette. It komt fanút dyn eigen libben? Ja, út myn eigen libben wei, ja. Ga je gang. Danke. Kin dy beat miskien wat lûder? Ik hear it eigentlik net sa hiel goed. Noch mar in bytsje lûder, ja. Ja. Ja, ja. Klik, klak, boem, wat de wrâld sa drok giet. Jeroen van der Bom, van der Dome, shit. David Letterman, neat, letter Sjaman. De wrâld yn konflikt, mar de homo sapien. De klik, klaks yn de kliko. Brek de boel om, ik brek een bullshit. Bolle old school flows út de mik. As sinds 95 wist de shit. Riptes yn dy perioade, dan waard it spoar flak ôf fan de boardflip. Ik wol my net ferdwannen, sutter saan. Fuck it, dat ferrot ik, bin ik god ik. Wat moatst dan? Wês dysels, ja dat tocht ik. Ik rin op pantoffels. Bin ik gangster op 'e hossel. Doe Ludo Patahena, Ludo GDS, de player yn de keet. Staat er boppe skip, ik klein de wrâld giet need. De tsunamis, tornado's, de wyn giet net lizzen. Wetter streamt oer de râne fan de badkúb. Earme lju fernimme it, dat de lúkse net by harren thús is. Nukleêre húskes, púskes, pûsten, frjemde smaak yn de mik. Al is de boer dy't de broed om, hey shit. Swarte, swarte cap skrep, swarte, swarte cap skrep, sette foar de dea. Swarte, swarte cap skrep, sette foar de dea. Skrep sette. Ja. Wat? En verder wie skiet zo, play stop as in fytsbân. Van der Dome rap, president, represent Fryslân. Wat hiesto, bist jaloers op myn styl, man, hoe hiesto? Makkest op it lûd as in knetterwetteraffaire. Bloot foar ús mystère. Hjoed-de-moarn ek, hast yn ferstân it yn de serre. Te rik in ôfsketten fan de buorren. Minsken skou bêst mar al oer de mûle as in skrokken ûle dêre. Mar hoe ik dit doch en hoe dizze jonge bok rokt is foar de measten in fersocht iets, tink ik toch. In Fryske bloedstream by troch de ieren. Fokken nei me op as mear bloedsier en dochs stak ik gjin ferlet fan. Irritearrest doe sels man, de rûk syn eigen boppelippe. As de skiderij op by dy it hemd ynflein is, sa sit it. Dus wiis net mei dy wiisfinger, stjonker. Gean ferdomme dûse en gean koese mei de hannen yn 'e bûse. Lit ik dy krûpe, sûnder myn fûsten te brûken, ram ik dy yn de hoeken. Stek dy strûpen, lit de ôfstielen by Cooper. En fiktyf dy yn de helle fiktive lid, broeder, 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 broeder. Swarte cap strap sette foar de dea. Swarte, swarte cap strap sette foar de dea. Dat is scrap zetten dus. Swart nûmerke, mar. Ah, hy gie in bytsje mis. Ik hie in bytsje earder ynkomme moatten, mar dat makket net safolle út. Ja, mar dat moatst eigentlik net sizze, want dêr haw ik gjin idee Nee, fan mar fansels. dit nûmer ha ik yn 2009 makke, dus dat is al hast 6 jier lyn. Dus. Nou, ik stean der fersteld fan datst dat allegear ûnthâlde kinst, want wy kinne kwalik twa sinnen Het is al ûnthâlde. in tiidsje lyn, hè, mar meastal as ik de earste pear wurden wit, dan wit ik de rest fan de tekst ek. Dus. Ja, ik tink as Luc en Peter dit dwaan moatte, dan witte se mar twa sinnen, tink ik. Foar folgjende. Hoi, hoi. Nou, geweldich. Dit wie Jacob Vergast út Kollumersweach. Dat sille we even ûnthâlde. En ja, aanst even in hantekening útdiele en dan hawwe we dy alfêst foar de toekomst.